Нохчийн грамматика 3 минотехь. Билгалдош. Билгалдош олу хӀуманан билгало гойтучу къамелан декъах. Билгалдешнийн хеттарш. Муха? Муьлха? Хьенан? Стенан? Хьаьнгара? Стенгара? Мацалера? Билгалдешнийн масалш. Юккъера чоь. Йишин сурт. ЦӀийнан неӀ. Цуьнгара къолам. Стигалара седа. Стохкалера докъар. Билгалдешнаш вайна хоуьйту хӀума муха ю. Чам, мерзахьаьчча. Бос, сийна стигал. Барам, беха муш. Мухал, оьзда нах. Хьенан ю? Вешин говр. Стенан ю? Туьркийн дитт. Стенах йина? Дашо сахьт. Стенгара яьлла? Лечхьаьргара хьаша. РогӀерчу видеодарсехь вай толлур ю билгалдешнийн кхийолу башхаллаш.